Mae'n edrych fel gwyd. Mae un hyn yn mwy niw na rhaid arall. Mae un hyn yn really sport. Ti'n meddwl bod e'n newydd? Pam bod ti'n meddwl bod e'n newydd? Achos bod e'n... Achos mae fe ddim wedi torri fel rhaid arall. Mae'n sgleiniol. Ie, a mae ddim wedi torri fel rhaid arall. Os mae rhaid arall wedi torri. Mae rhai ohonyn nhw wedi torri a dyn nhw ddim cweith yn sgleiniol. Mam, mae'n torri cragen nhw. Cragen yna. Mae wedi rhoi i lawr. Mae wedi tynnu rhai i ffwrdd. O, drach o ffosil! O, waw, ffosil! Dangoswch hefyd. Lle mae e? O, waw, drachwch ar hwnna. A mam, mae nhw wedi nawr mae wedi tynnu rhai cragen i ffwrdd yna, a ti'n gallu gweld ble maen nhw wedi fod o. O ie, mae rhai wedi cwmpo off y wal, wedi cwmpo ar y wal. Ie, mae wedi dod off yn wedi cwmpo off. O, diolch yn spider web. O ie, wyt ti'n hoffi'r patrwm ar y to? Ydw. Mam! Ie, be? O ti'n gallu gweld y cragen fel y gyd o building? Na, fi'n meddwl... Na, gyd o'r pethau. O, beth ti'n meddwl bod fan hyn, yn y colofnau yn mynd lawr? Na, ddim nhw. Oce, lle ta? O, dwi'n gweld yn y bwlch. Come on, ble mae dad? Mam! Ie, beth arall? Mae rhywun wedi ysgrifennu ar llwch yna. Be mae'n gweud? Mae rhywun wedi ysgrifennu. Fi'n meddwl mae enw yw e. Beth mae'r enw wedi dweud? Leoni mae'n gweud, mae rhywun wedi rhoi enw nhw arno fe. Graffiti. Mae spider web wedi mynd mas. Copy. O, mam! Mae rhai wedi torri. Ydyn, maen nhw wedi. A mae wal wedi torri tipyn bach. Maen nhw... Ydy, tipyn. Tipyn bach yn ofnus mewn fan hyn. Wyt, ydy e? Ti di ofni? Right, come on, so mae'n i fynd na, ni ffeindio daddy. Hei, Beth, ydy hwnna'n cragen go iawn? Beth, yr un yma, drachwch. Ti'n meddwl bod hwnna'n cragen go iawn? Ie. Neu ti'n meddwl bod e'n un wedi wneud mas o concrete? Wedi wneud mas o concrete. Fi'n meddwl hefyd, a mae'r gweddill i gyd yn rhai go iawn. Right, come on, let's go.